Agi mai berita ari Limbang, pengawa ngaga stesen nupi kerbau meragang enggau projek bumai padi di Lawas enggau Limbang deka nyungkak ekonomi lokal ti ngerandang peluang ekonomi baru sereta ngangkatka tikas idup peranak dia. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah stesen meragang mega disikap kilang nginjin susu kerbau dikena ngaga keju, cheese kelimpah nyadi palan nupi kerbau. Iya madah raban NRDA udah nirika kilang dikena ngaga susu kerbau nyadi cheese enggau langgur timpuh panjai, stesen meragang deka terus nyadi siti palan ngaga purih kerbau kelimpah nambahka agi penyampau keju digaga. Ku iya, perambu stesen tu mega diangkat nyadi agro-farm lalu ti siti pekara ti narit ati enggau jalai patut diseleti ngena agih belanja NRDA. Iya nyebut pekara nya ba aum media pengudah ngulu pengawa meri penerang pasal bumai padi di Sundar enggau projek kerbau di Meragang di Hotel Sri Malaysia Lawas kena Hari Empat. Iya madahka jalai ke stesen nya patut diseleti lalu deka dipejalai ngena agih belanja Agensi Pemansang Kandang Menua Utara, NRDA, seraya bekal kuasa karan benung disambung kelimpah bekal ai mega deka dikemanah. Kelimpah ari nya Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Sari nya mega madahka Perintah Sarawak bela meri perati ngagai sektor bumai padi ba sitak Lawas enggau Limbang. Iya madah sitak Limbang enggau Lawas nya udah dikelala ngambi dikemansang endur bumai padi enggau sekeda kompeni ti bekerejasama enggau Universiti Malaya udah madahka diri deka ngambi bagi ba pengawa bumai padi nya. Ku iya, dua endur udah dikelala endur bumai padi lalu kitai deka mantu sida bejalaika projek pemungkal dikena ngepun pengawa. Iya mega nerang perintah Sarawak endang meransang raban kompeni luar ngaul diri ngambi kitai ngemansangka sektor bumai padi ditu. Sama datai Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong, Adun Batu Danau Datuk Paulus Palu Gumbang sereta Presiden Bagi Menua Limbang Unus Tambi.